Droid. Proovi üks kõrgemat see. See on sama nagu oleks need minora akordid oleks neli korda järjest. Ühe korra teeme veel läbi selle siis tule. Kus see ilusti mingi? Me peab välja tulema saada nagu, Kert, mida sa... Vali oma amet välja, kas sa oled filmija või oled mängija? Filmija? Sa oled kohamäe, sa oled passimust. Või pane, pane kaena, siis kui ma teen kõhuvalt, hei. Las ma see keama ära kõhuvalt teha, niimoodi. Tõlgu, lihtsalt läbi ja saad mingi ära. Sa oled tühjaks kohe, jah? Teist pakka. No, püsib jah. See laulab ka. Kert Käm. Sa hakkad selle kaamera keskenduma, saab mängimine peale see. Seda küll jah. Fääni lõppu tead meeles pärad ja see breiki kaart ka siis. Teeme pastaka. Vane, ta saliks kinni kui me. Seda kui. Mitte see, mis ma õppis selgeks teeme, aga üks teine, mis ma praegu tennoga võinud. Oskan kõiki. Ja nii. See on puudus, siis kui vaja oli.
mitte midagi saanud aru. Ma ka saan. Ei, ega mina hakkasin selle loo hoopis teistmoodi ära. Thank you.